Ассаламу алейкум, құрметті менің сүйікті көрермендерім және аса құрметті сүйікті жазылушыларым. Біліп жүремін, жазылыңыздаршы, осылай вы подписаны деп тұру керек сіздерді қазір бейтіп тұратын. Подписаться деп тұрады осы видеоның астында. Сіз подписаться деген кнопканы бастаңыз, сіз біліп жүремінге жазыласыздар. Және де менің басқа да видеоларымды қарап шығыңыздаршы, бауырлар. Өтініш сіздер, әрине, барлық видеоларды емес, сізге қызықты видеоларды қарап шықсаңыздар, алғысым өте шексіз болады. Мысалы, сізге телефон, Android, Wi-Fi точка доступа қызық болуы мүмкін, немесе компьютерлер туралы қызық болуы мүмкін. Телеграмда соңғы қашан болған көрсетпеу үшін басамыз, настройкаға кіреміз, конфиденциальность дегенге кіреміз. Последний активность дейді, тек қана өз контактарыңызға көріп болады, яғни сізді кім жазып алды, солар көре алады, сіз қашан соңғы рет болдыңыз. Немесе никто деуге болады. Бірақ сіз біреудікін көре алмайсыз, мысалы, WhatsApp-та мүлдем көру болмайды ғой, ал Telegram-да сізге мысал ретінде көрсетеді, мынандай күндері болуы мүмкін деген сияқты, сондай күндер болады деген сияқты. Немесе исключение қоюға арнайы адамдарға, және бір адамға кәдімгі жасырғыңыз келеді. Мысалы, добавить деймін де, мысалы, мен Абайдан жасырғым келеді өз-өзімді. Болды. Никто дейміз? Болды. Окей, басам. Достар, егер сіз Telegram туралы білгіңіз келсе, плейлист деген бар міне плейлист, сол жерде Telegram видео сабақтар деген бар міне. Сізіне басамыз. Әзірше 4 сабақ, бірақ бұл қазір көп болады. Оннан 5-6-аудан аса себебі. Әзірше видео дайындалып жатыр, видео өнделіп жатыр, көбейе береді. Әрине, өзіңізге керектілерін қарайсыздар, барлығын қарау міндетті емес.